Te porisese aro last-e ole songho bed. Te siyen ekka guri bangedi te mui sej guri dim. Debodotto sorbo prothome Bhogoban Buddhottun makkede daitto. Bhogoban, tor eto daitto, tui sini ekkena mane me hiju bak de, daitto makkede Debodotto. Ei Debodotto daitto mainei Bhogoban Buddho eto te nami dami bhikkhu thagode, Sariputro, Moggolayon bhante dagi thagode, mui ekko sadharon bhikkhu margo phol lab no gore, tare hene daitto dibo, nonei? Daitto hara di no pare. Thik ei hiyong committee-r daittoyo jare pai tare di no pare. Ei senotte jare pai tare daitto dena thik noi. Karon poripokko poribo tar sot. Te obiggota lage, te daitto palongotte. Sutorang hotte tore daitto dena sombhob noi. Hona hoide? Buddho. Ote daitto makkede Debodotto. Accha. Ei se hoite ijeb guri so. Se hoite Buddhor pisone lakkede, emon guri lakke, e sedin hoite hingiri golmal guri dibo, e se pisone lakkede, bujila do? Ei daitto mane jekke no pai, ekka ekka opoman peye, Bhogoban, ta iyen bej aro. Jeredi hotte Bhogoban, daitto do no pelo, mui hiju mane mot binimoy guri, te sini raji agon ni nei, bujila do? Te Buddho hotte hoi sak, to dabi hi? Accha, ei Debodotto olode, jotodin porjonto bhikkhu songho thebak, era mach hei no ebak. Ek, niramis tha puribo. Dui, jotodin porjonto bhikkhu songho thebak, pindo soron guri guri ha puribo, dayogo siyong hei no paribak. Tin, jotodin porjonto bhikkhu songho thebak, gajor tole tha puribo. Jotodin porjonto bhikkhu songho thebak, jaro bidire tha puribo. Jotodin porjonto bhikkhu songho thebak, ajibon pang sukul sibor poridan gora puribo. Ei pachan kothin kothin sotto. Pang sukul sibor sinno do? Ei jini ami bebohar guri aro peledi, sini jodi ekjone pede nejai, ei sini olode pang sukul sibor. Ijeb guri so, punnattiun. Era mach no hebe, ekko bhante hoidin no hebo? Buddho hotte. Sutorang jar icche te hebak, mor binoy mote hebaribak, je no hiye no hebak. Buddho hoi dilo te, bujila do? Tole Buddho mani no loi. Tole ekko bhanteye gajor tole thaiba, hoi din thebo de gajor tole te? 9, 10 bojor, 12 bojor, ajibon thei paribo ni? Sombhob noi. Hotte bhikkhugone icche gorle hiyongot thadok, icche gorle gajor tole thadok. Siyen tara bisoy. Siyeno mani no lolo Buddho. Karon iyen jodi dabi iye guri loi, Buddho sason 1000 bojor thai ni no thai, hano nischit nei. Bujila do? Tole ijeb guri siyeno mani no loi. Jotodin porjonto hotte Buddho, bhikkhu songho thebak, jaro bidire tha puribo. Te jaro bidire thebe hoidin thebe de tu? Sombhob noi do siyen. Noney? Ei Buddho hotte icche gorle je tiye jarot jebak, je tiye hiyongot thebak. Jarot gele hono sibe nirban lab guribo, siyen noi. Hiyongot thele sibe ekka jar guribo, siyen noi. Anando Bhantere dekko ni tumi? He? Te hi jarot jiye de? Mon chitto jodi clear thai, otidor punyo phol thai, nijo bichonanottun orohot oi parede Anando Bhante soyong degeyede. Bujila do? Anando Bhante ta bichonottun te orohot oyede. Ei, tole orohot ode bana jarot gele orohot obo, siyan noi. Judi punyo parami thai hotte, judi mon chitto otidor punyo thai, nijo bichonanot bujineyo tara orohot oi paron. Bujila do? Tole jaro bidire thebe hoidin thebe? Aro pindu soron guri hebe hoidin? Jorot biji, rodot biji, hoidin pindu soron guribi? Sutorang hotte bhikkhu songhoi hotte tara icche gorle pindu soron guri hadok, ar judi icche no gore tara nijo hiyongot boi boi hadok. Tole Debodotto dabi gocche de ajibon bhikkhu songho jodok din than pindu soron guri hene, iye, pindu soron guri hebebak. Tole Buddho siyen kothin dekke tui ije guri sa. Hoi din song tui pindu soron guribe de? Noi 3 mas, noi 12 bojor, noi 20 bojor, noi 25 bojor. Hona parette. Osombob pindu soron guri ana sedok bojor song. Noni? Ei Buddho yo mani no loi. Otte sutorang tor dabi mana sombob noi. Tore arekkan hoyede 5 nomboro moddhe pangsugulik sibor ajibon poridan gora poribo jodok bulon bhikkhu songho than. Hotte ei sot Buddho mani no loi, hotte je bebohar guriye pangsugulik sibor poridan guribak, ar je bebohar no guriye tara ei sadharon manje sibor de poridan guri paribak, sedokke guri. Bujila do? Tole punnarthigun eto kotor kotor Buddho yo mani no loi, te maje maje emon kotorota jinis eje. E? Tole Buddho dorsono mile ni sini? Hodokkani bej kotorota jinis ejede, tole no mile. Henette Buddho dorson doi je haman no mile, Buddho binoy loi je binoyan no mile, sen tole obinoy obo ni no obo? Karon Buddho iyan no milette sot, pattokko agede. Tole Buddho dorson doi mila poribo, Buddho dorson doi milile sekke mani lode hono baddhota noi. Bujila do? Ei, senette Buddho yo mani no loi. Ei, sot mani no lonei hi gocche? Ei bhikkhu songhore olode, iye do hoi jon? 100 jon bej ole. Te sot elakke 500 jon bhante, bekkun sadharon bhante sigun okkoyo margo phol lab no goron. Ei, sot he bhikkhugon, hotte Buddho idu eto dol dol binoy uposthabona gocchon. Buddho ekkano mani no loi. Hi hi? Ajibon jodok bulon bhikkhu songho than. Ajibon niramis ha poribo, era maj hei no ebak, jodok bulon bhikkhu songho than. Pindu soron guri guri hei ebak, jodok bulon bhikkhu songho than. Gajor tole thei ebak, jodok bulon bhikkhu songho than, jaro bidire thei ebak, jodok bulon bhikkhu songho than, pangsugulik sibor poridan guri pebak. Bhikkhugon, accha tumi hode, eto dol dol binoy uposthabona gocchon, ini thik age ni nei? Tole punnarthigo, mui jodi tore iye guri dhorong, tui do obossoi thik age hobe o. Iyeni thik age hobe de. Tara ini binoy moto hobe de to. Ei thik tara sadharon bhikkhu, tara yo hodonde, "Bhante, tui je dabi nama gocchos, obossoi thik age, ami to ini mani agi." Aro tara do hono no bujodon. Karon ekko sadharon bhikkhu, ami to ini mani. Accha, hotte bhikkhugun botto peye de haron. Jodi maniye tele mui ecche Buddhore sari jangor loi hona hona jeba attulo. Ei sot attulo, "Bhante, muiyo jem, o muiyo jem, muiyo jem," gotte gotte 500 olo durgodi. Bekkun nejelogoi, bekkun nejenei Buddho gai gai olo. Songho bed gocchon ni no gocchon? Ei hono manje jodi ajjo songho bed guri nejan, ortat orohot oye manjottun jodi songhobo bhag guri nejan doi, guroturo songho bedor oporadi, dondoni oporad, jorme jorme ponde no pare, thik Debodotto yo ponde no pare. Ei nejenei oi Buddho gai gai oi gelogoi. Ebar Sariputro Moggolayon elak, hotte Sariputro Moggolayon, tumi jo, ikkunu jo. Bhikkhugun jate bipodgami no on para, ikkunu bhantegunore ano jo. Tole ogro srabok Sariputro Moggolayon, te jibe olode Sariputro bhante, Buddho no theleyo, Buddho age pa lagede. Buddho je konthobo nigilai, se konthobo nigile pare. Buddho jedokke guri desona gore, sedokke guri desona guri pare ei Sariputro bhante, jare hoi Onubuddho. Tole Tripitokot lekkede ekko guri Onubuddho thaide. Tole ekko sagor agon ni nei? Obossoi agon. Tole Buddho dorson noi to noi miler sale, nonei? Tole sutorang ami jani paridi, Buddho, ek Buddho somoyot ekko guri Onubuddho thaide. Sibe olode Sariputro. Te Moggolayon jibe, Buddho no theleyo, Buddho jekke guri riddhi degai, thik sedokke guri riddhi dege dege dayogor mon joy guri paron, dayogore buje paron. Ei hotte, ikkunu jo, bhikkhugun jate bipodgami no on para. Ei sum guri agajo mokke uri gelakke. Ui dunai 500 jon bhikkhu bor hom noi, ittun dangor obo. Se ekko dibe manuj nahi. 500 jon bhante ek hoje desona gore loi. Mitte mitte Buddho jini hoi sini noi. O, thik age, i gotton, thik age. Tole jekke Sariputro Moggollan bhante dagi jadon, nahi urinei jadon de. Ekko hodo manje bicche jo no guribak. Uri jadon hole. O, tole ekko orohot, onubuddho, ogro srabok, Buddho denot bangot urinei nahi jadon de tara. Ei, sot Debodottor okko sijjo elotte Kokalik bhikkhu. Hotte o, te Gurudeb uyo tara aro etton. Tui ekkere bujibar jaga no dibe de tarare. Hare? Ei Sariputro Moggollan bhante dagire nahi bujibar jaga no dido. Accha. O hotte, na, na. Tara ettonde hotte Buddhore sari ui mo sijjo obatte. Ui dilo mari gol. Mone? Dette gol. Mane mo sijjo bele obak. Ode hotte bujibar jaga no di. Hona, Kokalik bhikkhu ta sijjobo. Na, hotte tui olo guri thak. Mui tarare hingiri mane bot guri idu raha. Olo guri thak. Jum guri lungon nahi. Ei 500 jono bhante mujungot lummon noyo Debodotto riddiyan nahi ari. Bujila do? Debodotto hi oi patto? Uri patto, agajandi saboi patto. Jen mone hoi sen, ikkunu judi mui sedokke guri parong, hala onyo bhante unor siyong ni ar. Benne judi uringettun borgang song, huju pada loi baji jang. Tale no obo ar. Tole ije guri so punnattiyo, joto poro hoda hoi parong na keno, joto riddhi parong na keno, hintu okko sadharon manuj sibe. Ei riddhi hoito sadharon jone lab, hintu orohot sadharon jone oi no paron hotte. Ei riddhi sadharon manje den sadhona dayogeyo pande, judi chesta gurile, punyo bolot thele. Hintu orohot sohoje oi no paron. Ei hotte, ei je guri so, hoto riddhi pare, agajondi uri pare, se manuj nahi aro sari obaye jiyegoi. Ei je guri so. Tole, ei hotte, si, ekkena mui kelanto oyo, riddhiyan ari jekke kelanto no obo na. Ago dokke no pare aro. Ekka delam do, tumi ekka alap salap goro. Ei sot jibe Sariputro bhante Buddho jedokke guri desona gore, sedokke guri desona gocche. Te Moggolayon bhante tar ham olode riddhi degana. Ete riddhi degai. Ote se doge doge desonan mile degoi. Ene ene monani pobitro onei, sittogun santo onei, se 500 jon bhante bekkun Srotapotti margo bole protistito oyon. Tole punnarthi bindugun ekka guri ijeb guri so. Bekkun margo phol lab gocchon. Ebar gai gai hodonde, "O bhante, hona hotte?" Oi bhantegune jibone margo phol lab gocchon. Tumi no oda, ecche amar ondokar ologun. Tumi judi no eda, ami hoito ogyanot thelongoi. Ei sekke guri hodonde. Obo, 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 bhikkhugon hotte, ami ikko jebongoi, tumi hona hona jeba, gele jei. Bekkun ecchondoi. Sombhoboto otara uri ecchon, otara sombhoboto adi ebiyo. Buccho do? Ei, tole matto je 500 jon bhante bekkun margo phol lab gocchon, bekkun Buddho idu gelakkoi, ikko Debodotto hali obo ni no obo, se matto? Ikko tumi gelegoi, ei matto hali nei ar. Ami bana dijon. Tole bek hali oyon. Gun jatte bele, o baba, ini hono ekka gum noi. Ta sijje botte Kokalik, "O Gurudev." Gore bele de. Ne no jage. "O Gurudev." Ne no jage. "O Gurudev." Gore bele. Ar je no jage. Tole jare de hattan jare dinei, guri jakke de. Ei hotte bhantegun bekkun jeyon. Ekke se oi gore bele. Ai ekkuyo nei. A bekkun jeyon do bhantegun, 500 jon bhante. Ai iyen hi olo gor? Jara di bele logot togot rokto bomi gore. Buddho hoide de Debodotto ar mor sakkat no pebo ar. Buddho sorasori hoide. Ei, sot, ta sijjon he bhikkhugun hotte je ekka Buddho idu je. Buddho hudu jai, Jedobonot ekka je. O, ei, sot no maratte bele, goder bele. Bar guri loyonne. Ei, bar guri lonei giriratte ai. Jeredi Jetobon Bihar dokko pus gurinei elo, por elo. Ei, siyot. Hotte bhikkhugun ekka dara, dara, dara. Daro ekkena, ekka muat teng dong. Ei, siyot matro huidde madit geras gocche madi padi. sorasori jibito obostai hudu obisi norogot jiyede. Senette hudu jiyede obisi norogot. Iyot jeda bade, nama esi. Hoijon obisi norogot jiye monot agey ni? Jibito obostai. Sajjon jiyonde bole. Kokalik bhikkhu, Nondo namok jubok, ekke guri Suprobuddho. Suprobuddho sinode no? Mane sino hijeni. Siddhartho sorbo ao. Suprobuddho. Sibe bele hoide, "Mo jibore gelogoi, nanu murabo, rani guri pele, Buddhore degile deyo no pare ar bele." Sekke obokormo gocche. Se Suprobuddho ai, buccho do? Sekke bakko pap oye, te bibinno pap oi jiyegoi, te sittuno. Debodotto jekke madi padi porelloi, sekke nahi Bhogoban Buddhore soron gocche. Buccho? Ei sedin suron gurinei hoi so iye son nahi map peyede. Ekdin Buddho hoide de, Debodotto ekdin ebo, hotte hokke ebo, thik nei. Bujila do? Tole hoito Arjo Mitro Buddho sason jebogoi, sekkeyo no ebo. To hintu ebo hotte. Ebo hi obo? Ottichor name ekko pacchego Buddho obo hi? Debodotto. Seyo ui Buddhore ekka iye gocche ni bele hoi jonmo song map peyede. Bujila do? Tole punnarthi bindogun, matri hotte, pitri hotte, orohot hotte, Buddho sorir hotte, roktopat, songobed, Debodotto songobed gurinei jiyegoi. Ikkuno mor proshno obode, ei je pachan guru hormo, huben dangor obo? Begottun olode songobed. Songobedo toledi Buddho suri hotte roktopat, orohot hotte, te se poredi lami obode matri hotte ar pitri hotte, ekka monot ragiyo de. Bego dangor hide songobed. Te Buddho suri hotte roktopat, se poredi orohot hotte, se poredi aro hi mata pita. Ikkunu ma bap do dijon agon. Dojon gunor odhikari. Huben dangor obo se? Matri hotte. Boiyot lega agede, judi matti age, mabo gunan bej dangor. Judi hotte soman soman siloban or, bappoyo siloban, maboyo siloban, mabo iyen bej obo. Judi mabo odharmik oi, bappo siloban oi, bappo iyen bej obo bele. Bujila do? Tole se silobanottun hoda. Tole judi bappo bej siloban oi, mabo iyen hom obo. Ar judi soman soman siloban ole, je mabo iyen bej oi. Henette punnarthigun ecche ei doge, te bekke gorle onek para jebo. Te edekke guri ecche je hodagani holung, ekkana monot ragiyo. Te hi hi holung, sini gome dale hanot boreyo. Bujila do? Orot hingiri sina jai, hingiri sina no jai, singiriyo bangi dilung. Ei desonan hoito arokbar pade somoy jebo. Mui ar hoito noyo hom ar iye. Senette te je doge mui guru bhantettun sikke peyo, te Tejo bhante jekke guri sikke de, te mui sikke guri suni dilungi ai. Te sudu te noi, te boiyot o age, te esposto guri, te mui se hodani sikke lab guri guri tole tomare idu ani dongotte. Iyen ekkana monot ragiyo. Tole pachan okusol guru kormottun ami ekkano no guri, tole amar ebo dugottun mukto obar somoy age. Enette punnarthi bindogun ar dirgayito no gurinei bekkuno hito suk mongol ok, jogodor bek poranbola sugi odok, ei kamona gurinei mui aro ekbar se Bhogoban Orohot Gozen Buddhore sroddha guri bondona gurinei otit, bottoman, bobissot trikol bhikkhu songhor uddicche guri sroddha guri bondona gurinei bekkunor hito suk mongol ok. Ei punyo bol loge tok hono ek somoy nirban lab guribar hetu oi tok. Ei kamona gurinei sabbe satta sukhita hontu honei sigon hodagan iyot sej guri dilung. Sadhu. Baire jebane?